Somaiko golpoe re·atna gita man·aha, iarangna bilongen mitela, aro unbaksana ia program-ko, jean ia game-ko organize ka·achim, George Sangma, bikoba anga dingtangmancha ia biapona angko kusi ong·beemingna, da·alo ia chief guest-ni biapo angko okamani gimin anga bilongen kusi ong·e, anga biko dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi mitelna namnikbea, mitela, nang·ni chingko ia okamanina, aro unbaksana anga na·simangna dike aganatna gita sika, anga saksa dal·gipa mande, tangka paisa bang·gipa mandede ong·ja. Anga mija bini angko okamato anga bilongen confuse ong·eachim. Chief guest-na na·a re·bapaode kusi ong·begenon, anga bilongen an·tangko bilongen confuse ong·e dongenga maina anga saksa YouTuber mo, saksa artist, anga mamung dakeba man·e cha·gipaba ong·ja, ba gipin jawa gita dake politician-ni mandeba ong·paja, aro unbaksana jawa gipin gita dake nama nama cha·a ringa, nama nama gana china ganemingna dongnagipa mandeba ong·paja. Indiba anga da·alo ia biapo skanggipa angko iano chief guest ong·e okamahani gimin anga bilongen gisik ka·tong gimikchi kusi ong·a aro da·o ia biapona kingking angko Nokgipa Isol toktome dilbae na·simang baksa bakrimna gita man·enga. Uandake da·alo ia dakgipa game-rangko ong·atengon anga an·tangba bilongen kal·na changpajokmangba dakgipa game-rangko ong·ate manderangni gisikko an·sawatna aro manderangni kal·na sikanirangko changa sapako nina sikgipa ong·a. Unbaksana da·alo jerangan, je manderangan ia game-ko da·alo organize ka·achim, bilongen nambejok maina arate dongenggipa, songo noko dongenggipa pante bi·sarangna da·alo somaiko man·aha. Aro haida ia game-o alamala man·angpanichiba haida sanabade mainaba maikoba dakna gita ia chiba chol man·enga mo, uni gimin iarang bilongen nama aro mikkangchiba da·o bebeni gita na·simang ia dakgipa game-rango chance man·ode anga ka·donga na·simang gimikan mikkangchiba bakko ra·anggen aro unbaksana mikkangchi dakgipa game-rangko ong·atode anga jeko YouTube-niko man·taiachim angaba jawa gita lak lak kuti kutiko contribute ka·na man·jaoba anga angni man·a gita angni gisik ka·tong gimikchi anga jeko man·paachim uko angaba mikkangchiba na·simang jotton ka·angkuode, kal·kuangode, ba organize ka·angkuangode angaba contribute ka·angpagen ine anga na·simang baksa ku·rachake ra·enga. Aro unbaksana da·alo angko ino name man·cha rimchaksoani gimin na·simang sakantiko mitela. Aro unbaksana ang baksa re·bapagipa sakgni angni adatangrang donga. Bisong on·tisa chakate mesokatna, da·si anga introduce ka·atna gualaha. Hai na·songba chakatatna. Bisongba ang baksa pangnan re·enga. Bisong angna bilongen support ka·a, aro re·anggipa sal somoioba chinga election-oba re·bae bisong baksa chinga na·simangko golpona gita re·bachim, haida sagiparangde chinga nikangja. Aro ang baksa angni segipa donga. Na·song da·si nikenggen, nokon sabarangde nikkujaenggen. Hai, biaba chakate mesokatna. Biaba re·baa. Biaba da·o dipete angna bilongen support ka·enga. Bini angna nokdango support ka·anichisa da·alo anga bilongen chu·sokgipa ong·na gita man·a. Uni gimin anga na·simangkoba an·tangtangni da·oni gita area tangtango jemangan mainaba gisik nangachim unade support ka·gike janggi tangna gita nangchongmota. Nibano George Sangmako anga bilongen mitela da·alo ia biapo ia game-ko chu·soke name matchotatna man·anina. Aro na·simang jerangba amangjabo, amanggijagiparangba duk ong·nabe, chingade dal·e amjajok bilongen loss ong·jokne chanchinabe. Maina mikkangchiban dakgipa sal somai na·simangna sokbakugen, aro mikkangchiban dakgipa somairango na·simangba jotton ka·batna, krengbatna, na·simangni gisikko on·angkubo. Ia da·o an·ching A·chikrangde, da·o changsa maioba dako amjajokode, bilongen neng·nikemina, hes, da·oba daka amjajokne chanchimina galchipe dona. Indiba dike ong·nabe, jeoba dako jotton ka·anichisa na·a chu·sokgipao soka. Maina anga an·tangba jotton ka·anichisa angni nangnikgipa stage-ona anga da·o sokna gita man·a. Uni gimin, na·simang sakantikon kal·enggiparangko aro amgipa jerangan cheaha uamangna anga congratulate ka·atna gita sikenga. Jemangan man·achim da·alo cheahachim na·simangna anga congratulation-ko on·ata, sakantinan congratulation. Aro unbaksana jerangan amjagenchim ong·oba, da·o re·anggenchim na·simang duk ong·nabe, mikkangchiba jotton ka·e dakgipa kal·anirango bakko ra·angkuchina na·simangko anga angni agananiko na·simangna ku·patianiko on·a. Nimino angni agananirango na·simangna sanaba gisik saani aganani ba sakoba mitelani gualanirang dongode, na·simang kema ka·bo. Ian anga na·simangna, anga saksa politician-ba ong·ja, mangba ong·ja, indiba da·alo angko ia biapo miksonge okamani, Chief guest-na okamanin anga bilongen kusi ong·e na·simang sakantikon mamungko on·angna man·pajagenchimoba angaba YouTube-ni jeko man·e uko anga contribute ka·angna gita bilongen kusi ong·bea. Uni gimin bang·ako man·jaoba anga jegitaba uko anga contribute ka·gen aro mikkangchiba anga an·tang man·kuo dipet, na·simang okamkuode, na·simang angko okamimingna dakgiparango angna koborrangko on·genchimode angaba lakko man·jaoba mikkangchiba contribute ka·angkugen ine ku·rachake ra·enga. Iarangko agane anga angni agananirangko matchotata, pilakkon mitela.